الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Имаму Раббанияс абулеб буго, Имаму Раббани вукӀана жиндир заманаялъул агьлу, гӀалимзаби, загьириял, батӀинал киналго жинда рекъарав, жинда тӀад дагӀба-инкар гьечӀев, кӀиябго рахъ жиндир бугев камилав чи. Ас хъвалеб буго: «إن الإنسان», гӀадамилаха инсан, «إذا طرأ عليه مرض من الأمراض الظاهرة», цо загьирияб унти тӀаде бачӀараб мехалъила, цо гӀус унтун букӀа, чехь унтун букӀа, бергӀин унтун букӀа, «أو عرضت من أعراضه آفة», яги цо балагь тӀаде къварилъи бачӀараб мехалъила, «يسعى سعيا بالغا حتى يندفع عنه ذلك المرض». Кутакалда цӀакъ бахъун хӀалтӀула гьадаб унти тӀаса инабизе, гьадаб унти лечить гьабизе, гьадаб балагь нахъе инабизе, кутакалда цӀакъ бахъун хӀалтӀула. «وقد استولى عليه المرض القلبي», гьанчи гьединан бугеб мехалъилаха загьирияб унти, цинги жиб дуниялалъул рокъо гурого букӀинеги букӀунареб, дуниялалъул рокъоги жиндихъ нилъее кири кьолеб, нагагь квешаб унти букӀун, квешаб унтуца эхванани, шагьидлъигицин нилъее щолеб, загьирияб унти гьединан нахъе чӀвазе нилъеца цӀакъ бахъун хӀалтӀулел ругеб мехалъила, хал гьабейила инсанасул жагьиллъи, ахӀмакълъи, ракӀалъул бицалъи, рекӀел унти жиндир бугеб мехалъила, «الذي هو عبارة عن تعلق القلب بما دون الحق جل وعلا». Гьеб рекӀел унтийила абун жинца абулеб жо бугилаха, Аллагьасдахун гурого батӀияб жоялдахун рекӀел хурхен бухьен букӀин. Аллагьасдила жо кколаха, Аллагьасул мурадлъун бугебха. Аллагь мурадлъун бугеб, Аллагьасдехун гурого рекӀел бухьен хурхен букӀин. БоцӀудехун, дуниялалдехун, цинги гӀарцудехун, хъулухъалдехун, цинги Аллагьасдехун гуреб батӀияб рекӀел бухьен хурхен букӀин. Гьеб жоялда абулелаха шаригӀаталда ракӀ унтин абун. Гьеб рекӀел унтиги букӀаго, «على نهج كاد يوقعه في الموت الأبدي ويلقيه في العذاب السرمدي». Гьеб унти лечить гьабичӀого танани, гьелъие хӀалтӀизеги хӀалтӀичӀони, гьеб унтиялъ жив абадияб жужахӀалъеги вачунев вукӀаго, «وهو لا يتفكر بعد في إزالته أصلا ولا يسعى في دفعه قطعا». Гьеб мехалъги гьев чияс кигӀан дагьаниги пикри гьабулареб, гьеб унтиялъе лечениеги гьабизе, гьеб балагьги нахъе чӀвазе, гьеб жоялдаса жинца гӀажаиблъи гьабулеб жо гьечӀила. Цинги гьадаб рекӀел унтиялдасан, гьадаб дуниял гуреб жоялдехун рекӀел бухьен-хурхен букӀиналдасан рижулел жал ругила ширкги, нифакъги, лицемерие, жахӀда-хӀусудги, гӀужбу, живго лъикӀ вихьиги, гӀадамаздехун рекӀелъ хъублъиги. Цинги жакъа гӀемерисеб нилъ рикьизе, тушманлъи ккезе, нилъеда гьоркьоблъи хвезабиялъе сабаблъун ругел жал. Или гьеб Аллагь гуреб жоялдехун рекӀел бухьен-хурхен букӀиналъ ругел жал ругел гьелха. فإن لم يعلم أن هذا التعلق مرض, гьанчи гьаб жинца бицунеблъун бугеб гьагъаб Аллагь гуреб жоялдехун рекӀел бухьен-хурхен букӀин, унти букӀин лъалеб гьечӀонани, это что, болезнь, что ли, абулев цоясха, масала, гуриха. Гьеб жо унтилъунцин рикӀкӀунеб гьечӀонани, гьеб жоялда унтиинги абулеб гьечӀонани, гьеб жо унти букӀинги лъалеб гьечӀонани, فهو سفيه محض. Гьев чи вугила вацӀцӀадав гӀабдал. وإن علم ومع ذلك لا يبالي, амма гьеб жо унти букӀин лъалеб бугонани, гьелдагун цадахъ гьелъул ургъел кӀварги гьабулеб гьечӀонани, гьеб мехалъ щив вукӀунев? Жеги кӀудияв гӀабдал вукӀунев. АхӀмакъ. بليد صرف абулеб ккола гьеб. ولأجل إدراك هذا المرض لا بد من عقل المعاد. Гьеле гьеб унти букӀин лъазе ккани, гьеб жоялда унтин абулелъи лъазе кканани, гьеб унти чувствовать гьабизеги кканани, унти букӀин лъалеб буго, дуда жаниб букӀин лъалеб гьечӀо дуда гъо. Дуда жаниб чӀин тун буго цо гъо. Гьеб жо унти букӀинги лъазе кканани, гьеб унти чувствовать гьабизе кканани, гьелъе чара гьечӀого къваригӀунила ахираталъул гӀакълу. Ахираталъул гӀакълу. Гьеб гӀакълуги кӀиго батӀияб букӀунила: цо дуниялалъул гӀакълу, цо ахираталъул гӀакълу. فإن عقل المعاش, щай абунани доб дуниялалъул магӀишаталъул гӀакълу, لقصور فكره, гъолъул пикри къокъаб букӀиналъ, مقصور على إدراك الظاهر. Гьеле гьеб къокълъула цохӀо загьирияб жоялда нахъ гӀунтӀула гъоб, тӀокӀаб батӀинияб жоялде, لا يتعداه إلى بواطن الأمور. РекӀелъе батӀиналде, берда бихьулареб бакӀалда бугеб жоялде гъоб баккуларила, гъолда гъоб чувствовать гьабуларила дуниялалъул гӀакълуялда. Гъоб батӀиниял унтаби гъолда лъаларила, чувствоватьги гьабуларила дуниялалъул гӀакълуялда. فكما أن عقل المعاش لا يدرك المرض المعنوي أو لا يراه مرضا. Доб магӀишаталъул гӀакълу, магӀишаталъул гӀакълу сунда абулеб? Чияс цинги дуниял гьабула, дур тӀахьазда хъван букӀуна, нужеда лъалищила гӀабдаласе Аллагьас ризкъи щай кьолеблъи? Нужеда бичӀчӀизе букӀинейила, жиндир гӀакълуялъ, жиндир гьунаралъ зарабатывать гьабулеб жо бугин жинца гьаб магӀишатин. Аллагьас кьолеб жо гурин, жинцаго жиндир гьунаралъ зарабатывать гьабулеб жо бугин абун нужеда ккечӀого букӀине. Кьолила жинца гӀабдаласе ризкъи. Абулев Аллагьасха. Гьанже гьеб магӀишаталъул гӀакълуйила, гьеб магӀнавияб, рекӀелъ бугеб, батӀинияб унтиялда нахъ гъолда гъоб лъаларила. أو لا يراه مرضا, яги лъананиги, доб жо унтилъун бихьуларила гъолда. بواسطة ابتلائه بالتلذذات الفانية بانغماسه فيها. Щай абунани, дуниялалъул лаззатаз, дуниялалъул чороклъиялъ, нилъер мунагьалъ ракӀ бицалъун, ракӀ чӀегӀерлъун, хъал лъугьун, цинги гьагъаб чувствовать гьабизе, унтилъун бихьизе биччаларила. كذلك, гьелдаго релълъун, عقل المعاد, ахираталъул гӀакълуялъ, لا يحس الأمراض الصورية, доб загьириял унтабазда унтаби гъолдаги чувствовать гьабуларила. Гьаб дур бер унти, гӀин унти, гӀус унти, Гьал загьириял унтаби доб ахираталъул гӀакълуялда чувствовать гьабуларила. Доб дуниялалъул гӀакълуялда батӀиниял гьабулари гӀадин. ولا يعدها أمراضا. Тем более гъолда гъол жал унтийиланцин ккезе кколарила. Ахираталъул гӀакълуялъ гьагъал жалазда унтийин абизецин абуларила. Цинги жакъа нилъ тухтурзабазухъеги ун, нилъеца лечить гьарулелги унтаби гьечӀи, гьагъал жалазда ахираталъул гӀакълуялъ унтийин абуларила. Щай? بسبب رجائه المثوبة الأخروية. Щайгурелъул гъол жал рукӀиналъе гӀоло дуниялалда асул рахӀат хвезабулел жал, эбги букӀиналъе гӀоло аси ахираталда я даража, я мунагь чури. Аси ахираталда лъикӀал жал рукӀиналъе гӀоло, кириги жиндихъ щолеб, даражаги борхунеб, мунагьалги чурулел жал рукӀиналъе гӀоло, дол жалазда унти, бала, къварилъинцин абуларила ахираталъул гӀакълуялъ. عقل المعاش قصير النظر. Гьанже магӀишаталъул, дуниялалъул гӀакълу букӀунила цинги цебе бугеб жо гурого бихьулареб. وعقل المعاد حديد البصر, цинги ахираталъул гӀакълу букӀунила цинги рикӀкӀад бугеб жо бихьулеб. Дальновидный, цинги рекӀелъ бугеб жо бихьулеб, чувствовать гьабулеб. عقل المعاد نصيب الأنبياء والأولياء عليهم الصلاة والسلام. Гьеб ахираталъул гӀакълу гьеб бугила Аллагьасул аварагзабазе, Аллагьасул вализабазе дозул бутӀа, дозул хаслъи бугила гьебха. Основном дозул букӀунила гьебха. وعقل المعاش, амма магӀишаталъул, дуниялалъул гӀакълу, مرغوب الأنبياء وأرباب الدنيا, бечедал чагӀазул жинде хьулги лъолеб, дуниялалъул бетӀергьабаз жиб тӀалабги гьабулеб, жиндиеги къоро гӀунеб. شتان ما بينهما, кӀиялдаго гьоркьо, зобалда, ракьалда гьоркьо гӀаматӀалъи бугилаха. КӀудияб батӀалъи бугила кӀиябго гӀакълуялда гьоркьо. Гьанже суал баккиларищха, вахӀ? Гьеб гӀакълу кӀиго батӀи букӀунеб батанани, диеги бокьилаан дидаго ахираталъул гӀакълу букӀине. Дидаго чувствовать гьабизе дир рекӀелъ бугеб унтиги, дун гъоб тӀаса инабизеги хӀалтӀизе, гъолъие дица ургъелги гьабизе, дун хвезеги вугелъул, ахираталдаги ине вугелъул, дун гьеб рекӀелъ бугеб унтиялъ, ширкалъги, нифакъалъги, жахӀда-хӀусалъ жужахӀалда жаниги вачунев вугелъул абун, гьеб кинан гьеб щолеб, гьеб киса щолеб, гьеб нилъее щолеб жо бугищ гьеб абун гьикъанани. والأسباب المحصلة لعقل المعاد. Гьанже гьеб ахираталъул гӀакълу щвезе кканани, гьеб жо нилъее щолила ذكر الموت, хвалил пикри гьабиялъ. Цо, وتذكر أحوال الآخرة, ахираталъул хӀалал ракӀалде щвеялъ. Хвезе вуго, тӀадвахъинабизе вуго, хӀисаб-суал букӀине буго, алжан-жужахӀ букӀине буго, сират-мизан букӀине буго. Гьагъал жал ракӀалде щвеялъ. Гьенир гӀарац-бадалалде данде гьаризе руго, гӀетӀулъ хал-тӀерхьун букӀине буго, бакъ гӀагар гьабизе буго, гӀаданил нах гьализе буго. Ахираталъул къварилъаби, ахираталъул хӀалал ракӀалде щвеялъ. И основном бищунго цӀакъ гьеб ахираталъул гӀакълу нилъее щолеб жо бугила, مجالسة قوم تشرفوا بدولة فكر الآخرة. Гьеб ахираталъул пикриги гьабун, гьелда тӀадги хӀалтӀун, гьеб ахираталъул гӀакълу жодое щварал праведниказулгун гьалмагълъи гьаби. Аллагьасул вализабазулгун, устарзабазулгун, гӀелмуялда гӀамал рекъараб гӀалимзабазулгун гьудуллъи, гьалмагълъи. Гьеб бугила основном гьадаб ахираталъул гӀакълу нилъее щолеб жо. Гьанже гьеб, гьел ритӀухъал чагӀазул гьалмагълъи гьабеян гьеб жо нилъеда Къуръаналъ ахӀулеб жо бугила. وكونوا مع الصادقين. Нуж рукӀа ритӀухъал гӀадамалгун цадахъ, праведникалгун цадахъ рукӀа нуж. Нуж элгун цадахъ рукӀине, къаркъала черхалдалъун гьалмагълъи гьабизе цадахъ рукӀине рес бугонани, кӀвезеги кӀванани, эдин рукӀа нуж. Эдинан рес гьечӀонани, магӀнаялдалъун рукӀа эзда цадахъ, пикри-хиялалдалъун рукӀа эзда цадахъ. Ай, эл гӀемер ракӀалде щвезе гьаре. Гьеб жо буго тӀарикъаталъул мацӀалда жинда абулеб щиб? РабитӀайин жинда абулеб жо. Гьеб буго рабитӀайин жинда абулеб жо тӀарикъаталъул мацӀалъ. Гьел гӀемер ракӀалде щвезе гьаре. ينبغي أن يعلم, лъазе ккола, كما أن مرض الظاهر موجب للعسرة والتعب في أداء الأحكام الشرعية. Нилъер загьирияб унти бугеб мехалъ, дур чехь унтун, бер унтун, гӀус унтун, цинги мугъ унтун, махӀаби бохдул унтун, гьеб загьирияб унти нилъее бугеб мехалъ, нилъее захӀмалъула шаргӀалъ тӀадкъарал жал тӀуразе. Как букӀине кколеб къагӀид базе бажарунаро, кӀал букӀине кколеб къагӀид кквезе бажарунаро, Аллагьасе гӀибадат гьабун бажарунаро, чорхо сахлъи гьечӀеб мехалъ бажарунищха? Гьелдаго релълъун, كذلك مرض الباطن, доб батӀинияб унти бугеб мехалъги, أيضا مستلزم لذلك, гьеб мехалъги бажарунарила. Гьадаб рекӀелъ чӀухӀи, рия, ширк, сумгӀат, гӀужбу, цинги гьагъал рекӀелал магӀнавиял унтаби рекӀелъ ругеб мехалъ, гьадалъ, гьеб мехалъги захӀмалъулилаха гьел шаргӀалъ тӀадкъарал тӀуразе. Мун гьаниб мажгиталде вачӀине, цинги радакье вахъине, рогьалил какде вахъине, устарас тӀадкъаразал тӀурайзе, цинги шаргӀалъ малъухъе хьвадизе, Аллагь разияб куцалъ хьвадизе виччаларила гьелха. Кутакалда захӀмалъулила, кутакалда сваказавулила. Хал гьабейила нуж. قال الله تبارك وتعالى, Аллагьас Къуръаналда абун бугеб, بسم الله الرحمن الرحيم: كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. Дол мушрикуназе кутакалда кӀодолъана, захӀмалъана, бакӀлъана, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца гьел жинде ахӀулеб бугеб динул ислам. Кутакалда захӀмалъана гьезие. وقال تعالى, жеги Аллагьас абулеб бугеб: وإنها لكبيرة, гьеб какилаха, гьел мунафикъзабазе кутакалда захӀматаб бакӀаб жо бугила гьеб. Хасго рогьалил как, боголил как бугила гьезие бакӀаб. Цинги гьедин гуриани, فليس في التكاليف الشرعية عسر أصلا, шаргӀалъ бусурбабазда тӀад гьабураб жоялда жаниб захӀмалъиго букӀунарелъидалаха. Щибни захӀматаб жо шаргӀалъ чиясда тӀадкъан гьечӀолъилаха. بل فيها كلها تخفيف وتمام اليسر والسهولة. ШаргӀалъ нилъеда тӀадкъаращинаб жоялда жаниб бигьалъи буго, рагӀа-ракьанде щвараб. Валлагьи, нуж Къуръаналда Аллагьас абулеб бугеб, بسم الله الرحمن الرحيم: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Аллагьасе нужее бигьалъи бокьун буго, захӀмалъи бокьун гьечӀо. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Аллагьасе бокьун буго нужее тӀадагьлъи гьабизе, бигьалъи гьабизе. الدين يسر, дин буго бигьаяб жо. يسروا ولا تعسروا, нужеца бигьалъи гьабе, захӀмалъи гьабуге. وفروا ولا تنفروا, нужеца диналъул, исламалъул берцинлъи бихьизабун бицун, бигьалъи бихьизабун бицун, гӀадамал диналде ракӀаризаре, къвакӀизабун, захӀмат гьабун, риххинабуге, лъутизаруге, нахъе гӀанкъазаруге гӀадамал. Гьал аятал, гьал хӀадисал شاهدان عدلان لهذا المعنى, гьагъаб нилъеца бицунеб букӀараб, гьаб дин Аллагьас захӀматаб жо тӀад къан гьечӀолъиялъе доказательство буго, хӀужаби руго гьал аятал, хӀадисал. Цинги гьединлъидал Цинги гьагъаб буго, нилъер жакъа бугеб унти гьагъаб жо буго. БатӀиналде кӀвар кьунгутӀи, ракӀалде кӀвар кьунгутӀи. Ва батӀиналде кӀвар кьолеб жо буго тӀарикъат. Зикрил абулеб жо. Цинги гьагъал нилъер рекӀел лъубги гьагъал унти сунцайин сахлабулар зикрилъ тун батӀаяб. Аллагьас Къуръаналда абулего: «Ва ла зикруллагьи акбар». Гьеб зикри, Аллагь абураб зикри, хасго, «Ва ла зикруллагьи акбар», бищун кӀудияб, бищун кутакаб жо буго гьеб, ракӀ бацӀцӀад гьабизе, рекӀелъ ругел унтабазе лечение гьабизе. «Узкуруллагьа зикран касира», нужеца гӀемер Аллагь рехсе. МацӀалъ рехсон тоге, ракӀалъ рехсе, рекӀелъе биччан рехсе. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аз-зикру шифаул къулуб». Зикри буго рекӀел дару. Устарзаби руго рекӀел тухтурзаби. Зикри, во-первых, зикри бачин ккола. Гьагъал рекӀелъ ругел сахлъаризе ккани. ТӀоцебесеб шартӀ. Во-вторых, гьаб зикри букӀин ккола, кӀалалъ бачун толаребха, или ракӀалъ бачунеб, или кӀалалда цадахъ ракӀалъ магӀна хал гьабулеб. ХӀузургун букӀин ккола гьаб зикри. Лъабабизе иргаялда гьаб зикри букӀин ккола устарас кьураб, хӀакъикъияв, аварагасда силсила хурхарав, муршидун камил, аварагасул наиб, Аллагьасул вали, хӀакъикъияв устарас кьураб. Гьаб зикриялъ гурони унти сах гьабуларо, но зикри гьаб нилъеца гӀадин нусго, кӀинусго, гьел жалаца сах гьабун бахъунаро, гьаб бачин ккола гӀемераб. ГӀемераб зикри бачиналде вачуна устарас. Жакъа уна мун устарасухъе, кьола дуе. Ругьунлъу гьавула, ругьунлъула, ругьунлъула мун, цинги хадур лъагӀалдасан вачӀуна, цо дагьаб цӀикӀкӀинабула. Хадуселде вачуна, хадуселде вачуна. Гьагъадин тарбия гьабун, тарбия гьабун, цӀикӀкӀун Аллагь рехсезе тӀама мун. КӀиабизе иргаялда гӀемераб букӀин кканаха, лъабабизе иргаялда хӀакъикъияв устарас кьураб букӀин кканаха. Щай? Щайгун нилъеца бачун бегьулари? Нилъеца бачаралда гъорлъ нур букӀунаро, гъолда гъорлъ шайтӀан хӀалтӀула, гъолъ ракӀ бацӀцӀад гьабулеблъун бугеб тӀубараб пайда кьоларо гъолъ. Нилъер ракӀ гвангъизабулеб, нилъеда рекӀелъ ругел унтаби рихьизарулеб, рекӀелъ чирахъ баккулеб канлъи кьоларо гъолъ, нур цадахъ гьечӀеб мехалъ. Ахиралда цо кӀиго-лъабго лъазаби. Жакъа рузманалда сбор, гьадаба генуб щолеб бакӀалда, гьадаб гьаниб гъоркьехун ругел тӀоцесес туннелалде щолеб бакӀалда, цебеса эхеде бугеб гуреб, гъолда гъоркьехун кӀалахъа эхеде араб мехалъ батула цо зиярат. Гьеб зиярат буго дов Гъази МухӀаммад имамги Шамил имамги халваталда, жидерго тӀарикъаталъул вирдаги гьарун, Аллагьасдаги руссун, чӀун рукӀараб бакӀалха. Гьеб бакӀалда жанив вугеб заманаялъ Гъази МухӀаммад имам асухъе вачӀуна, цинги Жамалуддин Гъумукъи, гъосул устар. Цинги кӀутӀараб мехалъ, къватӀив ваккун вачӀуна Гъази МухӀаммад имам, устар ватараб мехалъ, гъункун тӀаде нуцӀаги къан, гъоги жанив виччачӀого уна жанив. Цинги гъосда гьикъараб мехалъ, ягъарин, гъо цадахъ вукӀарас гьикъараб мехалъ, ягъарин, устар, гьаб жинда бичӀчӀичӀил, устар жанив виччаларе, мурид щибин вукӀуне? Воре, воре, гьедина жо ракӀалде ккоге дуда, гьаб сагӀаталда гъосда аскӀов гъура жанир руго аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас ункъо вас Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀалиги, радияллагьу гӀангьум, гъоси Дагъистаналъул имамлъи тӀадкъазе рачӀун. Бакъал жанир руго гьел. Элъ кьечӀеб изну бугила гъосул жув жанив вачӀине. Гьеле гьел жанир рачӀараб, гьезул равхӀани жаниб бачӀараб зиярат буго гьеб бакӀалда. Цинги гьеб зиярат къачӀалеб буго гъоб, цинги гӀадамал зияраталъги рачӀине, баракатги тӀалаб гьабизе, чӀезе рукӀине кканиги, цинги лъим букӀине кканиги, какги чурулел жо гьабулеб бакӀал рукӀине ккананиги, гъоб бакӀалъе расходал къургӀун руго. Нилъеего гъолъул баракатги щвезе, гьеб бакӀалъе кӀварас кӀвараб кумек гьабе жакъа. Аллагьас къабул гьабеги нужее. Цинги хадубги нилъер щибаб лъагӀалида жаниб букӀуни гӀадин, мавлидазул график букӀуна районазда. Цинги нилъер гьаниб росулъ кӀикӀуниб графикалъул нилъеде тӀаде кколеб къо, имамзабиги рачӀунел, вагӀза-хабарги гьабулеб, жамагӀатги бакӀарулеб къо, нилъецаго жамагӀатал отдельно гьабулеб, 12-абилеб сордо малъичӀого, дополнительно районалъе нилъеде бихьизабураб къо буго 18-абилеб сентябрь. 18-абилеб сентябралъ къаси букӀине буго нилъер росдал мавлид. Цинги 17-абилеб сентябралъ букӀине буго цадахъ нилъер Хьаргаби районалъул мавлид духовный централда, цебесаб сордоялъ. Махачкалала духовный централда. Цинги гьаб духовный централъул хӀакъикъат гьадинаб буго, гӀемерав чиясда, цинги об обычно цоги-цоги исламалъул хӀалтӀи гьабулеб бакӀалда какулеб гӀадин, икъулеб буго, хъамулеб буго, жодорго мурадал руго абун, об рихинабизе хӀалтӀулел чагӀал малъичӀого, гъол малъичӀого. Гъол нилъеца тела, цинги гьел Аллагьасул билълъанхъараб гӀадат буго гьедин рукӀин ккола гьел. Абун тела гъолха. Гъол малъичӀого, гӀемерав чи вуго жода ракӀалде кколевха, ва Сулейман Керимовас бугури тӀаде босун балеб. Жакъа дица садакъа кьеялде гьеб хӀажат гьечӀо абун кколебха. Амма хӀакъикъаталда гьедин гьеб гьечӀо. Сулейман Керимовас тӀаде босараб жо буго машгит. Ва нужеде лъала духовный центрил абун, кигӀан гӀемераб бакӀ балеб бугеб, кигӀан гӀемераб хӀалтӀи гьабулеб бугеб, мадрасабиги, цинги муфтиятги, цинги гъолда релълъарал цинги цин паркалги, гьебмехалъ цохӀо машгит. АбсагӀатал нужеда бихьулеб буго, всё равно обшиватги гьабулеб буго гъоб. Гьанже гьенибеги гьадабаса цинги гӀемерал тӀаде налуго рачӀунел рукӀун, дос гӀарац рехун бажарунарого, гъоб кодобе щоларого, гӀемераб квалквал буго гьадас кьолеб гӀарац гъобе щвеялъеги. Гьелъ рас гъоре унел ругелъул, давай нилъеца гъобеги цинги бихьизабила духовный централъул карточкаги, гьебги лъела, статусаздаги лъела, группабаздаги рехила, цинги гьеб бакӀалда нилъер росдал, цинги бутӀа букӀине, цинги районалда гъорлъ нилъецаги бакӀарила гьеб бакӀалде рачӀунеб мехалъ, цадин цадахъ босизе букӀине, гӀарацелъеги бакӀарила, иншааллагь. Цинги лъабаби ахиралдаги, гьаб «Ассалам» газеталъул прописка гьабизе рукӀана нилъер росулъ хьвадулелха. Цинги гӀемерисез гьабунги батила, гьабичӀого хутӀаралги руго. Гьари буго, гьабичӀого хутӀарал чагӀазда гьабе гьеб «Ассалам» пропискаги, гьеб жоги тӀубазабе, цинги гьабичӀев чиги вукӀунге. Гьаб хӀакъикъаталда, гьаб «Ассалам» газет хъваз, гьалъул кириги, гьалъул пайдаги, ахираталда нилъеда гьаб хъвачӀеб мехалъ гьикъизе бугеб кӀалги лъалеани, валла, билла, талла, гьале гьидулев дун лъабабго цӀалаллъун. Гьаб «Ассалам» хъвалел чагӀи нилъеда хадур рокъой гӀадин, нилъ гьазда хадур лъугьине ккезе рукӀана. Гьеб жо лъалеани, гьеб жо лъаларого нилъеда. Лъалел ургъуларого, бичӀчӀуларого, кантӀуларого. Хъвай гьаб газет. Цо диналъул церехъабазул цо-цо заман букӀуна, цо-цо жоялде цо батӀаго кӀвар кьолеб. Доб гӀададаб жо букӀунаро. Цинги жакъагӀан, жакъа аслам хъвазе рес гьечӀин абунани, гьев чиясе Аллагьасда цебе гӀузру букӀунеб жакъа, нужеца хӀисаб гьабе жо. Ва дица дуе гьабги кьуна, чорхое сахлъиги кьуна, цинги рукъ-мина ватӀанги кьуна, хъизан-лъималги кьуна, цинги добаса баккизегӀан кваназе гьекъезе жоги кьуна. Дуе дир диналъе поддержка гьабизе 1600 гъурущ букӀинчӀебищ дуе лъагӀалде жани цо нуха кьезени гьикъанани? Гьеб жоялъе жаваб бугищ нилъер? ГьечӀогуриха. Гьабе, Аллагьас нилъеего кверги бакъула, нилъее батулебги букӀуна, цинги Аллагьас къабул гьабеги. МаркӀачӀу какги бан, шазилияб хатмуги букӀине буго жакъа. Цинги мажгиталда хатму, шазилияб хатмуялдаги рачӀа маркӀачӀу какги бан. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.